Pogrzeb kapitana Meissnera. Wzięliśmy biedną trumnę ze szpitalu, Do żebrackiego mieli rzucić dołu. Ani łzy jednej matczynego żalu, Ani grobowca nad garstką popiołu. Wczoraj był pełny młodości i siły, Jutro nie będzie nawet i mogiły. Gdyby przynajmniej przy rycerskiej śpiewce karabin jemu pod głowę żołnierski, ten sam karabin, w którym na panewce kurzy się jeszcze wystrzał belwederski, gdyby miecz w sercu lub śmiertelna kula, lecz nie szpitalne łoże i koszula. Czy on pomyślał tej nocy błękitów, Gdy Polska cała w twardej zbroi szczękła, Gdy leżał smętny w trumnie karmelitów, A trumna w chwili wstalnej pękła, Gdy swój karabin przyciskał do łona, Czy on pomyślał w ten czas, że tak skona? Dziś przyszedł chciwy jałmużny odźwierny, i przyszły wiedmy, które trupów strzegą, i otworzyli nam dom miłosierny i rzekli, Brata poznajcie waszego, czy ten sam, który wczoraj się po świecie kołatał z wami, czy go poznajecie? I płachtę z głowy mu szpitalną zdjęto, nożem pośmiertnych rzeźników czerwoną. Żerenicę trzymał na blask odemkniętą, ale od braci miał twarz odwróconą. Więceśmy rzekli, wiedmom by zawarły trumnę, bo to jest nasz brat, ten umarły. I przeraziła nas wszystkich ta nędza, a jeden z młodszych spytał, gdzież go złożą. Odpowiedziała mu szpitalna jędza, w święconej ziemi, gdzie przez miłość Bożą kładziemy, Poczet nasz umarłych tłumny, W jeden ogromny dół, na trumnach trumny. Więc ów młodzieniec, męki czując szczere, wydobył złoty jeden pieniądz drobny i rzekł: Zaśpiewać nad nim, miserere. Niechaj ogródek ma i krzyż osobny. Zamilkł, a myśmy pochylili głowy, łzy i grosz sypiąc na talerz cynowy. Niech ma ogródek, i niech się przed panem pochwali tym, co Krzyż na grobie gada, że był w dziewiątym połku kapitanem, że go słuchała rycerzy gromada. A dziś ojczyźnie jest niczym niedłużny, Chociaż osobny ma kurhan zjałmużny. Ale Ty, Boże, który z wysokości Strzały Twe rzucasz na kraju obrońce, Błagamy Ciebie, przez tę garstkę kości Zapal przynajmniej na śmierć naszą słońce. Niechaj dzień wyjdzie z jasnej niebios bramy, Niechaj nas przecie widzą, gdy konamy.